Nunas taksu, nunas pangasih-ngasih kéto san. Kemudian taksu nunas kemulan, pengelurah. Dengar, boy. Nah, ibu aja lagi. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muani lacunan nganjek jati. Majak lindung beli. Yan tiang mawas ri keramat ini. Iya. Ci ngujang milu gedé? Oh, apa masalahnya gedé? Pang sing mamadu gedé cai kawan ican pun sira makalian panis. Pang sing padu gedé. Sing dadi mamadu. Oh, sing dadi mamadu, sing dadi padu. Yén bos ngajak anak buah sing dadi mamadu anak buah. Oh, sing dadi mamadu. Oh, yén bos gedé, anak buah sing gedé-gedé. Sing dadi. Oh, gitu. Pang sing lelet berkawan pun. Pokokné raga sing dadi mamadu. Siap, siap. Pokokné tungkalé gedé. Wah. Itu sing gedé, raga. Ya. Gusti cai kaul-kaul uling kemudian sebutun. Nah, sing dadi mamadu, yén Gusti Patih gedé, tiang sing dadi gedé. Sing dadi. Yén Palungguh Ratu mabaos, tiang harus siap dadi masaut. Nah, sing dadi mamadu. Sing ja kéto. Swadarmané cai mamekul dini di Karang Bandésa. Asing titah, asing takut pun sira manusa, lambakané sida ugi pesan dinuju. Napi ja titahé pang nyidang buut. Ya. Itu boleh apa aja perintah. Buut, ya. Buut, ya. Ya. Apa? Ya. Apa, apa, apa? Lang kadiang punapa katon ri tegak. Oleh dija rena titiang Palungguh Gusti Patih. Yamet akena yaduh malah wonten ing Tribuana. Oh iya, rena titiang ring Tribuana, pun waswah. Yogya. Iya, ring, iya, ring Tribuana sekadi Gangga Express. Kemudian cara Gangga Express. Itu ada di pelabuhan Tribuana. Ada. Tribuana jagat ané tetelu. Pun waswah. Ida Sang Hyang Ananta Boga. Di buahé. Ida Sang Hyang Brahma Raja. Di suahé. Ida Sang Hyang Indra. Luwih kapinauh, Waruna Karun, pinaka sang anglaksun wasita yang wonten. Yan wénten nyaman pada ing di kawibawan. Ya. Ibu Desa. Iya, kuya tumutalian mangkana. Napi mawinan sakadi punika? Menawa mawruh begitu. Napi, napi, napi mawinan? Matalian tan matambah-tambah metu yan kang prabawan pun sirwan desa. Mawinan minakadi kawéntenan prabawan Palungguh Gusti Patih, kawéntenan jero desa, napi sané mawinan? Kalamian anggrang semua situ yatuh wonten ing pondok kami. Apa? Apa, Pak? Tangiang sida lek sirep masuk di sunya, ri kalamian umija ri keramat ulun kayu. Ah, ri kalamian umija. bani. Sing ada bani makrisikan. Mapan wah wajra ya kampung Astuti Gila. Kénkén sesera suaran apa jeg katunduh, jeg pasti kabukti. Apa matangian makan, oh? Ya, ada sami to. Mapan sida patuhun sangkaning saja, wacika kayika lan manah kita, yata pada sida. Kaya parisuda, kaya wak manah sida anur agung. Waliatna ring welah adah wak Prabu mawe yata tuanan tirta sarana. Yata digelar kekampung sirang Pandesa. Itu kegelaran dadi jelema. Mawen yen nak dadi pemimpin, pinaka Pandawa, saduang malu ring sajeroning desa. Inggih. Kénkén carané, kénkén abetné, asing pertikah pang dadi tuladan diri banyak. Oh, banyak lo, dengan tuladan banyak. Oh. Yén saja nyidang nglarang ané madan hukum itu. Nggih. Kénkén ja maos, kénkén ja pikati. Wastika santi dia ya para percaya ya kabeh. Iya, dadi pemimpin harus bisa mancontoh malu. Iya, suba nyidang mancontoh, sing kalau banyak nyidang nuntut. Apa, nggih? Ya. Ya. Lama kadekan menawa ya berarti kata apa, teman? Wah, segala, segala, segala. Wah, wah, tangian, tangian, tangian. Ini kan. Lurus, lurus. Masih kurang tuh, masih kurang tuh, masih kurang tuh. Kurang, oh. Ya. Ayo, saya tuh, saya tuh. Matur. Ya, titiang. Wantian bina ri tuas dalan atin kayu. Sané matiosan napi maun. Wantian gemi kita atangkila makaroro ya kemawonten di Karang Bandesa. Ampura. Nyaman ci sokin gitu. Guminé kerupuk niki kaya nyaman, jane kena kerupuk. Sopir kebus dingin. 59,5 panesipun, Gusti. Sampun aja dia kebus ngesmas. Kebus ngesmas. Iya. Di Jeremai. Oh, Dodong gelem nyaman ci. Dan gelem nak ragané sungkan. Boleh, gelem ngajak sungkan itu. Yén gelem nduk kelas, yén sungkan tegeh. Yén sakit 36 nika gelem adané, yén suba 39,5 sungkan. Nah, tuh, gayang ke sopir, bilu kena berhubung. Sopir 39,5, panas nih hampir 40. Hampir manota belanja. Apa? Betul, stroke ae. Bilih-bilih kana kaya-kaya ri kekanan jagat Gunung Kawi. Inggih. Benyah becik jagate niki ring gunung. Dan Nyai Sokir gen gelem. Kaya, kaya sapu ing pertiwi. Kaya banyak ida dane ne pamekas ane ada di wewidangan Gunung Kawi. Panjak jero bendesa pamekas sami ngrupuk. Ngrupuk. Raka. Ya. Ayo, kita manas tabun nyincai sebab. Inggih. Inggih, inggih, sapunapi. Sekari mawon biaya teki sirang bandesa Mertajaya. Sekantun Palungguh Ratu nyeneng. Do dengaduang bates hubung maro abu. Ada bilih panji rasa batu ane gede bakal luluh nombok wewidangan jagat Gunung Kawi. Yen wenten sapunapi? Yayu teki sirang bandesa misadia pinaka pengabang. Nih, berarti ini madan tabeng wijak kenamang dong kejak. Do jemara sakit batu bilih. Yen aku dosing kasinan bio, bilih-bilih pinaka dosing bandesa mahkota kasinan. Dadi ini madan tosen kesatria, dadi tosen madan bendesa. Apa ya to di dalam tegak mulut Allah begitu? Napi yang ini madan Anu ya to gati di kanan carmo. Misadia pinaka pekebat ya to kalau wonten kuat. Bang Nawaji jadi pekebat halu di. Oh, bani gitu. Tahu? Bani gitu, deh. Bani gitu, nih. Anu ya to gati di kanan kali. Ada buka di Medang Galih. Misadia pinaka sakan ngikang. Kulit dadi belulang caru, tulang dadi pejep-jep jakat. Ada milih tunduk langit kelawaning pertiwi keladep, ne tulang sira lakrian padesa, pinaka, pinaka penyangga. Pinaka sakening buana, langit kelawaning pertiwi atep, ne berarti tulang, Anu gati di kanan ngerah, satuang malu getih ya iwan desa. Getih pun api? Misadia pinaka luah ing gama. Dadi ngembah pembahan danu. Lamakane sida tunggal segara kelawaning gunung. Pangidang tunggal dumadan segara dumadan gunung. Angkala ada liu orang nyegara gunung. Nyegara gunung, uli di segara, ya menek dadi ke gunung. Atep ya beli tukad di luah, di taluh. Iya, mirip ada tukad enek tu. Ing ulun pinaka tosing sang angraksa wasita, pinaka pamimpin, ne getih pamimpin angon, pangidang saja misi yeh kadi. Yang kadi ulian getih diri bangsa. Yang kadi ada tukad itu getih angon isin. Cara pamargin ane madan maya danu. Degantih ya maya danu ditu membah di badan Tuhan Petanu, gumanti sida ngidupin sarwaning sarwa membah. Yén saja nyidang kéto to mara makutama kraos dadi punggawa dadi pemimpin. Yén dini nak mirib kéto pemimpin. Nah, niki sané nyandak kayunin sareng sami. Mangkin indik guminé Grubug ngiring-ngiring niki mangkin kayun. Lamakane tan padawu ya tengah di kandang bakul. Inggih, mangkin kayun jero bendésa. Bapak kana sanyan pun sira biang sinuku. Rikalaning sira umegil yata marana di Karang Bandesa, sira Dukuh Suladri. Oh, Karang Désa ini madan Dukuh Suladri. Mapan ada naké lingsir marang tangkil ka Karang Bandesa. Betul, betul. Kayu, kayu mangkil rugena yata marana di Gunung Kawi. Punika mawinan kan kados mangkin bumi di Gunung Kawi. Iya. Ana wadek di kawarga pinarakaken para cara coy perencana. Wénten orti. Saking telik sandi duwéné. Ya, iya, teka tanah ri pangeristan pun sira Dayu Datu Nurbuan. Iya. Dayu Datu. Oh, diana hukum ini. Nirgawe yaitu kalumaksanan. Inako dosing sang angabakaken jati di kanang sastra. Pocol kéto bikas nak gelem sastra. Sang angabakaken yaitu jati di kanang barak, nawang ci barak. Binako dosing barak mano. Barak mano, barak. Déwala. Dudu tan amanuting sudarmani sang angabakaken barak, sang angabakaken jati di kanang barak. Bocor gelar sastra, sastra bocor gelar sastra. Saya dia, dia. Oh, angabakaken jati di kanang sastra, sida angabakaken betul jati di kanang barak. Bener né ditu kita ngaé nemenan luung bumi. Oh, ayo makan karo watak bertiu. Lamakane sida salunglung supaya takut balas balos lan sarpa daya. Bang Idang benaré asep konyang aja pada luung pada semeton bekerja. Dua nyadua kéwala satu angon ngomong timpal. Bisa nutup kéwala angon ngudang timpal. Dua pelaksana kéwala pelaksana nanging yang kalian luang. Bisa pelaksana kéwala anggen ngalih gaé. Ngelah sastra. Ngoné dadi di kanang sastra sayogiané anggon ané kanang penelek kéwala mabalik ugig yang gelar tetap. Dija gunan sastra, yang mau kelakuan madan jelék. Ugig adané to. Bang sing pelih di panyakuan pangiwa kawaning penengah mirip-mirip ada né kraos pangiwa ulian ya Ida Datu mangawit celar ya dadi kanang pangiwa. Né ngaé bumi ni ton. Né ngaé bumi ni kelakuané serem. Pelih Ida Datu ngabak ngané madan pangiwa. Padalem sastra pangiwa ulian Ida Datu mawalih celar ané kraos pangiwa. Ulian ngambekan pangiwa tan patut ditu pangiwa nyari dadi kami kita jelék. Kaya kaya dané makejang salah sengok ngambekan madan pangiwa. Mangkin kayun pada gua bendésa sapunapi? Luak sing mangkin. Leles lumujuk ya kawarsikan pun sira Dayu Datu. Nggih, di kali sapunika diri rumah Datu. Ya to kebara wonten mungkin mungkul ane wismane luak sing mangkin. Nggih. Leles lumujuk ya kawarsikan. Mélok cepok nagel, mélok, mélok cepok nagel cepok. Kaget suba neked dini madan di Bukit Gundul. Wow. tiwas rikaman pun sirang Bandesa Mertajaya. Endi alunguh pun sira Dayu Aji. Wah, sing Dayu Ratu, Dayu Batu to. Sing Dayu Batu, Dayu Bawi. Bel. Ya. Busan maan léwat di Grembeng dangin sing maan ngaturang segah kan sih, Bel. Kenapa hilang nih? Adi milu toya di Grembeng dangin nutup, Bel. Sing toya di Grembeng dangin. Nah, melahirkan di rumah sakit, lodep prematur gini, Bel. Kéngkén. Oh, biasa gitu. Ya, Ratu. Jadi, Ratu, luar biasa gitu. Yén cara mau belanja, waduh, baru dagang paman mudah. Mé, Ratu, ya, mula kita mula saja, waduh, mula kayak paman mudah. Mula aja, mula aja. Oh, dah, dah. Wis. Oh, diang, oh, diang. Hah? Né mara nah soléh. Soléh, nggih. Coba jalan. Mula sakti. Nggih. Wéh, nggih. Yang ngomong biasa kedatang masih matone nah. Boleh jadi timpalé boleh sekepa bang jujuk, perubahan kita boleh, boleh. Mau majujuk? Sakan deh. Makanya boleh nah. Bungut ni pang mari tekil lebat ni. Oke. Apa tuh, Bel? Gedé. Seumur hidup, domén kena buntut, misi jeriji. Berarti kini, kini jadi dunia jalan nih. Bungut ci mula, yén wong wada timpal bungut manten. Inggih lah nih. Entut magergaji. Yé, majeriji. Hah? Jeriji. Sugra yang cek di manggil. Ini baru sopan nih. Sugra juga gedé, sugra. Lu gedé gini maksudnya dong. Di mangku nih. Hah? Mangku? Iya, cuma ada nih jelek ini jero gedé ada. Tadi jero gedé. Jelema rumah gedé gini. Inggih kan? Di zaman sikut patis tuh. Iya. Cara sok beker MX cang mau potong melas pantes adi apisan las-lasané. Nih, nih, badan jelema sing urip sendiri. Iki patuh gitu. Inggih. Eh, sedonan pada timpal, sulué di mana malu, aman sing lah mega di banyu nyebrang suluh nah. Kemudian dia udah banyu berak lah, bajeneng jelek, di banyu berak apa penyiahan tu? Aja, tapi sih. Dia ada banyu dong, kocang mesuluh, nyi bangin cang langsung. Contoh misi driji, yang biasanya yang ada tawang. Yang cara dini orang di samping lah umah nak metingkat. Hah? Yang cai kadang bungut tu metingkat, soléh-soléh kan. Pé bungut tu metingkat, yang ni man ide aja ni, begini aja ni. Joki ke. Inggih. Ancuk langsung. Marung sang lenton. Pragina Arjo ke. Ya, Ratu, di mana ya? Ni ada Pragina Arjo. Oh, Pragina Arjo. Pragina. Pragina Arjo. Ni ada liku pada wangi. Oh, ada gening dari kencana tu. Ni, Cen. Beli liku lo. Kuli, bocok. Ni ada liku, ni ada gelungan. Ni ada badong. Ni ada kebaya. Ni ada angin. Ni apa-apa. Ni oncén. Ni namanya ada ni. Apa? Ni ada ni lama. Ya cuma di mana bawa main baru lama. Inggih. Oh, ni ada ni lama kita. Lama. Oh, ni gelungan, kuningan, langkir. Sing. Gelungan badong. Gelungan badong. Lama. Ane itu kita misi motif. Badong, beli ini pebayas, geng. Mémén cang ngelah kok ini bawa ya sing lantang sini. Bawa. Misi motif. Sing misi motif, misi bok-bok gitu. Oh, gremeng-gremeng gitu. Agak beberiketan gitu, sing kone lama ada. Apa ada nih? Lepek. Ijo tongos nih. Apa? Ijo. Apa? Enggak. Udah jelas gitu. Milu, milu, mana aku milu dah. Sini. Milu. Coba tuh belajar ngerayu tuh. Hai cewek. Hai cewek. Iya. Sing ada lulu gedé pang karuan pang sepalan patih ngerayu. Sing ada lulu gedé ada di. Ini apa mulai cari depan kolam renang? Sing kangguang cuma awak kang gelong jang di tengah nyak patih ngerayu dan sing. Eh, dot apa? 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 Dot. Maksud benyah, pian? Omong dué né kéné sing ngawang nu né juang tu kasur sing beli. Udah sing beli kasur. Né ké teteh tu jauh peluang né. Potongan dué cara Sanken. Sanken apa? Kulkas dua pintu yang isi pendingin otomatis. Begitu masuk hatiku ke hatimu, begitu dingin langsung. Hai, gitu kerayu. Hai, cewek. Hai. Bapakmu jualan bakso ya? Loh, betul. Ya, ini pentolnya dua. Ah, gitu. Udah bisa tuh gitu. Rayuan apa tuh? Ini contoh-contoh udah. Hai, cowok, bapakmu jualan bakso ya? Mereka. Oh, tadi tabrakan lewat nih. Coba tuh. Eh, pang sopan, kéké. Dijo satu nih. Dia sebenarnya ini mau ke rumah Dayu Datu, Dayu Datu, takut hujan atau Datu apa ini? Mbak Datu ada di rumah? Datu. Dayu Datu. Tante Dayu ada di rumah? Iya, jangan bilang Jen. Oh, né kéné betul tamu India kan, Sero Vijay Kumar jenengné kan. Sero tamu India jenengné, kau kan tidak Sero Vijay Kumar. Sulit-sulit. Tapi sulit-sulit. Tamu India, Vijay Kumar, cari rumah. Pokoknya beli gitu aja ya. Kemudian nyi mau beli, nyi mau. Ya Ratu, jangan dong boleh pidan bawa anjing. Saihang ibu né. Maksudnya? Suluh apa di banyu di berah. Suluh ibu sekonen banyuné amah, suluhin malu. Céléngé punya luung apa sih? Ulah gitu. Aliang. Aliang. Kéngkén carané pakai ayo aja, Cang. Gampang. Kéngkén. Gampang carané. Kéngkén. Ini carané. Takonin dia. Emang ada tuh? Yes. Murah, jangan begitu ganggu. Ya, sore-sore, begitu. Sama. Murah. Ini ada awak aja nih, lah. Nasi gerobak mangku nih. Awak itu nas, nas. Bandésa, bandésa. Mangku nih. Bandésa nih tadi. Adi curhat sih ya dua. Ini cari dua nih. Nah, nah, duduk Niko sangat tuh. Mangku gedé, mangku menengah, mangku ageng. Di mangku ageng orang Cina, eh? Ageng pisan. Mangku masih. Apa nih gedé? Mangku cik mah. Jadi kan. Pokoknya jadi gimana? Apa sih kamu mau Dong megang, dong megang, biasa. Cik mah ini. Nato, nato. Oh, nato, nato, nato. Apa nato, nato, nato? Beli, beli, bendésa né, beli, beli, nak sing ngadep, ya beli sih. Kredit, kena ya. Beli. Hah? Bel. Ya. Boleh mengacap sana gini HP Nyoman ini. Oh, ada aja nang tuh jelek, adik bodoh. Dan jeneng dia jelek. Nunas taksu, nunas pengasih-ngasih gitu sampai Kemudian taksu nunas kemulan, pengelurah. Tadi lagi, boy. Nah, ibu aja lagi, kan? Tapi bendésa apa? Iya, iya, mangku. Mau pada-pada masalah upacara désa, kita pelayan payu nih. Payu kalau mau céléng apa sih? Mumpung ada céléng nih. Céléng, céléng. Nyukut nih. Sing kang ngangon bagi pulau gede apa kéngkén, minta atur apa kéngkén, minta atur ada céléng. Duk perawadan, takut ada nak lu kene takut yang benar-benar. Mapan soléh, mulai di jenjang, awak yo subuh soléh. Sing mirip samar nih, sing mirip memedi nih, hijau atau memedi apa? Tu alus ju, banun baos, wepeh deng wadau, sing mirip memedi. Benar kan soléh, calon satu aji maro di jauh atau nak berjalan megang. Weh, misi-misi munyin tu. Sing misi. Uyuh. Suluh ragana. Maksudnya? Do nyuang jero bendésa mundur tegeh né, mani mediman basang né di mani. Ya, aku tetep pikiran. Yang bekas yang mediman kan baju. Yo milu ikut campur, Bu. Adi dah, adi dah. Pak Bu Imang bangga ngoyong. Ikutlah pergi sama. Nyai itu hidup ini. Sing awak, sing awak. Mengkencen, mengkencen. Dia nak lihat dia sing karuan nyoh ayah dulu bisa bungsil. Bisa masih pohe belum? Adi bisa. Ada punya por sampai punya nyoh. Ini ada nyungdian. Kenapa kamu mengedotkan dia? Ya, karena sang demen wajah yo. Apa anda demen ni kena kumis ke isi yo? Eh, iri, iri. Ni, coba cang iwan. Embe uwe kadi cang nyanyi. Jeneng nyi bo. Jani berangkat, Jani. Berangkat yo. Ada ke Ciko? Ciko yo. Ciko Maria. Sakit hati. Kawan-kawan kita bisa-bisa ibadah kan berangkat maluan. Aja. Aja. Sing cang berangkat maluan, pidan umur Covid yang mati. Mana ada bisa bawa? Ya udah kudu mati, Bu. Biasa karang bunga. Ku kirimin karang bunga ya, Tompel. Terus? Taken sang suratmu. Iya. Timpalé bin papat itu, pertama kan ada lima, bin papat itu. Nih, jani apa sih, Alik? Sang surat. Iya, iya. Tak demen gitu. Iya, iya. Tante Dayu di mana? Kemudian ada Tante Dayu. Aku mau bayar cicilan. Baik, yang mengenal Maya main, dia lewat asistennya. Mula rentenir sejati itu Pak Kawan. Ibi nganggo 2 tali, ini 5 tali. Mau bayar beli Tante Dayu. Dayu ada? Wih, cek langsung ames nih, asal mau pipis, cerak DM. Jadi singkat kata, singkat cerita, lan ngonten beli. Jadi yang teman ngajak beli lan ngonten. Ya, aduh, masa aku sing tertarik boleh cekit, nyaman jangan aku. Ya. Sing dijung muah nih. Muané udah tak balik. Coba deh, Valero tidak lu dia sana nih. Oh, ini Padmasana, rong telu, Langkiran. Pak Ji Valero ya. Ah, jero ini nih, jero bola basket. Bola basket, Cang. Bola voli. Cang. Bola kasti. Olah di Gusti Ci. Mani yéné juang nyemput nih kan nambah mobil mewah. Apa? Pickup. Di belakang jebul. Payasin. Sing ada yang mak bogong sekarang lo. Mobil awak-awak. Desa dong. Apa sih itu? Ini so. Bisa. Ini maksudnya ini. Sebenarnya malu takon, kéngkén kena, kena. Kemudian ada syarat yang menguntungkan Indonesia ini. Munyi cilung saja. Jero istri sira ragawe. Kayaknya kena so. So, kena si cai paksa ngomong. Jero. Né bunyi ya, né bunyi ya. Waduh kan, ketawa kan. Ketawa kan di lemah jaga dua né satu guru satu ilmu. Apa itu kata mantu? Aja yang kenapa ngerayu, ngerayu pada kerjaan bareng. Kamu aja kena saya yang penting kasih gelem bareng-bareng. Ya, si ada payung si nih. Ada. Cekek ada. Adanya. Oh, peserta. Adanya. Ci, berjuang. Ci, berjuang. Banyak sekam. Ada, ada. Kal Tanjuang di Pande Egi nya dan nawang payu. Mun cam-cam. Nyi sing nawang Pande Egi. Sing nawang Pande Egi. Gimana gitu? Khusus untuk mengelola model-model nyi. Model-model. Ane ngebat 80. Coba nyi ke mall tiap hari, jadi mah nyi hand body. Melengis bawah. Oh, hand body. Apa? Melengis kunyit. Tapi tiap sombong. Pang yang agak kriuk, ini kriuk spesial. Kriuk, kriuk, kriuk. Ya, nih, baru lihat. Oh. Toy. Toy. Dadong jang jumah gini, Bu. Iya. Muni, Bu, potongan. Oh. Kan olahraga senam pagi. Model itu? Melencing. Oh. Pok cang uling bakal kupak, kupak, kupak. Karena nak jit nih. Apa? Leggingnya lebih. Oh, legging nak ketat benar nih. Legging mau ketat, nu lebih amat lebar jit. Kayak gana sih kita malah dadong, kedel dadong. Apa? Tawang dadong suba dua, berben, makan, wang. Deket dong, dadong. Apa ketel? Kentel. Ah, jadi mana, mana? Ah, ada deh. Rayu, rayu. Tapi lu cek waduh no. Ini itu modelnya awak bilang gini, kan mana kali kumpulnya? Anak lokal di kuping. Sing bisa ninga munyi anake di samping. Aneh. Sedang nungging. Sing alik kibul. Masasimbing. Masasimbing. Iya, tuh. Gede, gede, ya, dua orang nangon. Lagu Mela, tau lagu Mela? Mela apa, Cen? Mela jake bagi. Pilih aku likan. Yén sing stres pasti bedeh-bedeh. Uli Kupang yang macam ini. Kakak, kakak, aku mau nyanyi lagu Mela. Mela yang mana? Mela jake rauhan. Soléh Bella. Lagu aja duo. Lagu aja duo. Duet, duet. Ini laguné Gung Aak Sidan. Bisa, I? Bisa. Ini gini dong. Ini gini dong. Ini gini dong. Enak lah ya, yang mau di sini. Ané. Yang gedé man, kenak yang gedé apa? Ini kan ngajar nih ini. Kenak apa? Eh. Apa? Maka Sidan. Maka Sidan yang gini-gini. Kéné suba ada teman-teman. Oh. Bisa nih, dong? Ah, bisa. Coba nganggon nada Semar Pegulingan, bidang. Neno, neno. Neno, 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 neno. Adi bungut apa balik dia? Nano, nano, eksos dan fisherman friend. Neno, neno. Nah, gitu. Kéné suba. Bisa kéné nada? Kéné suba. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muani lacungan nganjeng jejati. Juga saluring ibi, ilo makanya siji ada beli jati. Dugas ento pasnya. Ketuk-ketuk payun beliné jani nepukin li, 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 la, li, lu, li, la, li. Om semem suah, om aku semem suah. Bukan bungut. Kadang aja kemot. Mesti bisa menang mangku. Nggih, Ku. Li, li, la, li, lu jadi cang. Ketuk-ketuk payun beliné jani nepukin li, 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 lima nadi. Belus maragisi beli. Majak lindung beli. Ada yang cilegong nih. Mau ayo lali. Adi ngindang bukan gede sesapi, beli ngintip uling duri, cing adi diri si tai. Yo, mana gandeng kita adi misi tai? Hah? Ada si celeng mau bertampar. Sing panas aja gitu, gebek, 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 baru kebicara senang mau gini. Ih, orang. Eh, ada jelema jelek-jelek kéné bakat aja roman. Kan maru bagus itu. Ngijé. Coba lesone. Nu lesin, nu gini, nu lesin kumis. Hah? Uli ja sebenarnya. Ini bukan kadang-kadang ini. Cek, sekarang ini nih. Nah, ale rumahné. Tapi Datu, mana ya Datu? Oh. Nih, yén masalah ngalih rumahné Dayu Datu, ini bang malu tuh, dan apa aja kamu? Nah. Yén nyak koné ngajak tuh, ngalah tang kamu. Ngajak dia. Ngajak dia. Ini pada mana apa bang goreng? Ngajak dia. Ngajak. Oh. Perintah. Hah? Eh, pas marah. Yén ganti né dandan aba mulih ka Gunung Kawi, abaya mirip di désa. Ini yang mau ngempetin buka di Gunung Kawi. Yén sing kayun jero manésa sareng titiang, oh, berarti jero manésa tau dados apa wastané tangkil. Tangkil. Ring Dayu Datu. Oh. Nak niki prakanggo. Oh, ulian prakanggo. Yén sing nyak jero manésa, kaping nyai dong jero manésa sing kelidan kecunduk lawan pun sing kelidan. Nyai dadi apa niki? Nggih. Titiang dados sisia sayang mriki. Oh, sisia sayang. Nggih. Oh, ini sisia. Aduh, sisia sayang. Ini ada mirip siu sisia sayang ini. Ya. Kéné jeneng sisia sayang cara céléng. Sampun duka jero manésa. Sudah dadi titiang seneng. Nggih. Iya, lah, terus sunah titiang ring jero manésa. Yo. Selamat ya, Nah, istri Déwa. Cara satuané I Tompél, cara satuané I Sengak, sakondén maka miwakan ané madan tresna wawan pun sirah manésa, sing luwung masuluh malu di banyu ané. Cara satuan kai budi. Bos mapi, mapi. Boleh suluh ke malu raga, eh. Yén kéné di putuné, yén kéné di koboy, yén kadéné jero manésa. Desa kal banten ngajak Nyai. Mapan penyerah kaya, kaya para wénten ring Gunung Kawi nggih, ulin Gusti Nyai ning. Bagi nawang benyah gumi di Gunung Kawi nggih, lanang. Dah urut kita. Jani lantas Bandesa, nyak lantas nyuang anaké buka Nyai, sing matambah, matambah, masunia krama di Gunung Kawi. Jadi ini juang semi. Kalau nyelapin paus pedidi. Mana jadi kéngkén? Apa tak mau? Nyak apa sing? Iya nyak orang nyak, iya sing orang nyak. Iya. Baik. Kena lu. Iya nyak orang nyak, iya sing orang nyak. Enak. Sokondén nyidang sirang Bandesa cara pagidih Nyai ngorahang samadé-madanya. Sing luwung gorok bangun wong iya. Nah. Sudah sirang Bandesa barang domene amaré tun sira Dayu Ratu. Bang sidang ngajak sira Dayu Ratu, bilih-bilih kayang ke Nyai bakal milu magolog wong Nyai. Makejang kal matiang, bilang lu nyi makejang mati. Eh, Ratu, tiang sing nyemekiring ketampan. Iya. Nah, ya mula saja wanén. Cara nak ngejot bangké. Nyén cara ngejot bangké. Dong mirip sing lingoh oto. Kéngkén dini gumié. Sing ragané nyanyak lu main ngejot bangké. Buktiné cang idup lu kaya jani. Yén saja sakti gurun ni cara sarwané, cang jak lu bisa gurun kondén ke dini ngaji. Eh? Kaya, kaya wodek di kawerdo, menawa kitu ya tuh pengaran kenyang maka dah. Ah, cara oto mirip ngene orang yang ada di, di kenyang. Iya, ngalih uling ceciren. Nggih. Selem, enek. Mirip ni, beliau ni madani. Cara oto orang selem, enek, mokoh, jelek, ni. Si orang makan tanah. Hah? Rentenir. Iya. Ngalap ibu karo. Dol liu Nyai nyuwun sampun. Bilih-bilih amalih tresnan sira Kyai Bandesa. Sudah. Ring di alungguh sirang Dayu Datu. Ora, ora. Dija wong andi moyong ing Dayu Datu. Ora nggih, yen nyidut laman main mengi. Cara satuan nyi maro, yen sing awak ora tawak, apa biyen yen tawak, dija tongos dene. Seorang, ya. Mudah-mudahan sami berani banyaro. Yen saja mula wanén, yen saja mula sakti. Dijani apa? Nandang bayu, wah. Yen Dayan kone mangkane. Lawan apa? Kanurun tumut kapedah bagaimana? Yén suba kéto sing ngidang ngerem artine titiang niki kéto masih beli Kanjeng Ratu. Beli nek kal mai ngejotang bangké. Padahal yang pengorén beli mawali. Yén suba kéto antos. Kanjeng Ratu, Ratu sesuatu titiang. Durusang, durusang, Kanjeng Ratu. Puniki wénten yatna, yatna purun. Musakasih. Yukti mabener karoro karo kawisayan pun sira daya. Inggih, kula saja. Wah, benar. Jadi, suba édéng, édéng, kok bisa, gitu, deh. Hah? Sadurung ing ora apa-apa, kawisayan serang Kanjeng Ratu. Sing lunga ning malu tolong. Sing Cang sing belum mati angin.